Hello, PG Mang YouTube channel panin ah a thakin ah ang muak kik i ngei maw? I damkim tek hiam aw guai, damkim tek ding lam i ngei maw? Hih mun panin ah news tuamtuam omte simkhiatna nei ni maw? Hiah a masa penin ah October 29 ni a tui kia hi, Meitei gun ah tui a kia hi, hih sanggampa Tang Pau Sian Dal a sisa in kimu ta hi ci-in ah news om ei maw? Tang Pau Sian Dal pen zani October 31 ni-in ah a sisa in kimu ta hi ci-in ZYA Lamzang in tangkona hong nei ta hi. October 29 nitak lamin ah Meitei gun Mansuang kim ah kisil dingin ah a pai leh tui a kia ahi hi. Ni thum sung a kizonna panin ah October 31 ni-in Saizang gam Livei Neu a cihna tuili ah kimu ci hi. Hong nusia Tang Pau Sian Dal i nu pen Vangteh khuami hi a, a pa pen Kawlte ahi hi. Amau innkuan Kawlpi Tahan vengah a ten laitak uh hi a, Tang Pau Sian Dal pen ahih leh Vangteh khua ah kivui ding hi ci-in ah a dah a kap mimal khat kim ciat a sanggam u le naute Topa'n hehnepsak ta hen maw? Tonzang khuapi kap nadingin ah SAC te in ZRA EC te galvan puak ci-in ah hih Khit Thit Media pan hi-in ah Chin State Zogam Tonzang khuapi ah kiteelna a kibawl theih nadingin SAC te in ZRA EC te zat ding galvan puak uh hi ci-in Khit Thit Media in suaksak uh hi. October 27 pan 29 sung Sagaing Region Kali khuapi panin ah misuakte in mimal 100 kim, thau lawng 50 val, thautang 1500 val le drone nga Tedim khuapi Khahlai ah 269 ah puak hi. Hih galvante ZRA EC zat dingin kipuak sawn hi ci hi. SAC te in ZRA EC te a huhna uh a hang pen ZRA EC makaite in ah hong tung ding galkapte bawl kiteelna ah ZNP min tawh kihel ding uh a, Cikha, Tonzang, Tedim khuapite ah kiteelna a lawhcin nang lunggulhna tawh a nih tuakun a kipanpih uh ahi hi ci-in ah hih bangin ah Khit Thit Media in ah tua banga thusuahsakna hong nei hi. Ahi zongin ah a kuamah tekin ah hih thu pen thuman lo hi ci-in ah zong kigen ziahziah in ah Khit Thit in ah hih banga thu a suaksak in a hangin ah a source kician zong nei lo in ah mipite in ah hih pen thuman lo hi ci-in ah genkikna zong hong nei khin uh hi. Hih tungtawn in ah nang na gennop a om leh comment ah at kik lecin maw? Ciangin ah hiah zom ah CDF Tonzang in Cikha, Haicin, Singgial, Kansau, Tuikhiang, Mualkawi hih khua tengah na kihem un ci-in ah thusuahsakna pulakna na nei uh hi. CDF Tonzang in mipi kikhual mahmah a kuamah galtai dingin kisawl ngei lo hi. Himah le ZRA te in Tonzang mipite khual vet loin galtai dingin thu pia den ahih manin ko zong khua pawlkhat kong sawl ta ding uh hi ci-in ah news suahsakna na nei uh hi. Cikha, Haicin, Singgial, Kansau, Tuikhiang, Mualkawi hih khua teng November 11 ma-in na kihem un, na kihep kei vua bang lo khat hong pian leh ko CDF Tonzang in mawhpuak la lo ding hi ung ci-in CDF Tonzang in ah tua bangin ah mipite tungah tangkona na nei hi. Tua ahih manin ah hih i tungtawn in ah nang i ngaihsutnate nong gennop leh comment ah ngat in maw? Tonzang khuapi ah CDF Tonzangte innkuanpih CC te 200 bang tung ta hi ci maw? In ah October 30 hi in ah Kawl galkapte in ah Tonzang khuapi kap nuam cihza i hih manin Zo galkapte in zong mun lem ah mun kila dimdem khin ta hi ci-in Zo galkapte tung panin ah kiza hi. SAC bek hi lo ZRA te zong Singgial, Tuikhiang, Mualkawi lam pan Tonzang la nuam in kithawi cihza i hih manin Zo galkapte in mun kila khin ci hi. Zo galkapte innkuanpih CC te zong 200 bang hong tung ta uh hi ci-in ah hih Zo support group panin ah tua bangah thusuahsakna hong nei uh hi. Ciangin ah hih Mugoh khuapi panin ah TNLA te paikhia ta. October 31 Sente leptuahna tawh SAC le TNLA te kilemna kithukimna bawl uh a, Mugoh khua panin ah TNLA te tu kha a day 29 ni ma-in paikhia ding ci-in thukimna nei uh hi. Ahi zongin gam sungah a om thautawi kipawlna a dangte in SAC te hong pai leh kap ding ci-in kiging veve uh hi. Mungok khua pan 2024 kum, nungkum July kha in TNLA le gamsung thautawite in 1027 cih gal kikapna min vawh in a lak uh hi in ah, tun kum khat val a kepna sung vuah vanlam pan kapna zong tampi thuak kawmkal vuah TNLA in a nusia leuleu suak hi. Tua pen VOM News panin ah a kila hi. Ciangin ah Peter Kim Thang in ah bang hong post khia hiam, ama Facebook panin ah hong post khia hiam cih leh, Zogam Zomi Army ZRA EC update drone RPG training ci-in ah, lungdam koh mipi tung pulakna ci-in ah ama Facebook panin ah thusuahsakna hong nei hi. Zomi Zogam tangvalte galvan zat ding i vaikhakte hong tungta ahih manin, Zomipihte muh ding le lungdamna tawh lakkhiatna in kong post uh hi. Zanhal a Cikha galkap len hong tungin zanni a sinna kinei pah hi. Nidang ate tawh galvante tehna ah kikhai mahmah in a zatdan tangvalte training kisinsak lai hi. Zomi Zogam tangvalte zat ding sum le pai hong piakhia gamdang mun tuamtuam a om Zomipihte tungah lungdamna i ko masa hi. Topan nasepna bawlnate uah cidamna, daupaina le lawhcinnate na kisap thupha khempeuh uh mimal kim Topan a zah tampi in hong thukkik ta hen. Zogam zingvai masuan maban tampi om toto lai ahih manin, Zomipihten Zogam tangvalte thungetna tawh hong panpih ciat un ci-in ah, hih bangin ah Peter Kim Thang in ah ama Facebook panin ah hih bangin ah thusuahsakna hong nei hi. Ciangin ah den a Khit Thit panin ah thusuahsakna i sim mah bangin ah, hih lai-ah Lian Khua Mang in ah ama Facebook panin ah tua pen thuman lo hi ci-in ah ama i genkhiatna, tua simkhiatna hong nei ning ah, hih Khit Thit media te laisuah tawh kisai in hong dong li le nga om in ah, hih panin ah hong dawng vet ning ci-in ah ama Facebook panin ah thusuahsakna hong nei hi. ZRA te adingin thauvui thautang puak hi a cih pen a uphuai het lo thu hi. Tedim le Tonzang lam a theiten bel um khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ZRA te pen India gamgi Cikha kuam Haicin kim tengah kibuphual uh a, Tedim pan Cikha lam paina kikal teng pen CC le Pu Zo Mu Mung ten control uh hi ci-in cihnopna ah ZRA te le lah Tedim hong phasuk zo lo, Tedim a galkapte lah Cikha phato thei lo uh hi in, Tedim a a vante uh pen ZRA te kiangah ki-ap hi ci uh hi. Zuaupi hi. Kiteelna vai pen a taktak in i sanggam Silam ten pen Tedim Tonzang ah kiteelna hong om thei hileh mi lah kitamzaw in ZNP in me a zawh khak ding uh a patau mahmah uh ahi hi. Tutung kiteelna pen PR Senate kizang dinga me tam ngah penpen in bu a sem ding hi. Gentehna in Chin State ah ZNP bangin me tam a ngah pen le Chin State ah ZNP in makai sem thei ding cihna hi. Hih CNF lamten zong NCCP party tha pia mahmah uh a, amau lamah kiteelna a om theihtheih nangin panpih sawm mahmah uh hi. Chin State ah Falam lah mi om nawn khol lo ahih manin a thupi mi a tam deuh pen Halkha le Tedim, Tonzang hi teng pen thupi pha deuh ahih manin tutung kiteelna ah Silam ah hi zong NCCP in Chin State ah bu a ngah sawm lua uh ahi hi. Tua hanga CNP, sorry, ZNP party in Tedim Tonzang ah me hong ngah mawk le Chin State ah pen bu sem kha ding cih patau mahmah uh ahih manin Khit Thit Media ah thuman lo thu puak zel uh hi. Tonzang kisim ma zong Tedim Tonzang ah vanleng tu peuh le ZRA te thauvui thautang ding a puak hi ci den uh hi. Ci-in ah hih bangin ah i sanggampa Lian Khua Mang in ah ama i hih Khit Thit te i thusuahsakna pen thuman hi lo hi ci-in ah ama i dawnkikna hi in ah hih bangin ah ama hong suaksak in ah zong hi man thei maw? Tua ahih manin ah i simna tungtawn in ah nang i muhzia hih pen thuman hi. Hih ZRA te pen SAC ten thauvui Thautang puak a cih pen thuman hi het lo hi ci-in ah nang i muhdan na gen nop leh comment ah at in maw. Khai le kuai, tu-in ah i Zogam news, hot news deuh teng tua teng hi in ci-in ah, tu-in ah hiah a zom ah minute 10 khawng Pu Suan Kim i thugenna i Zogam thu ahi zongin ah mete, i Kawlgam thu ahi zongin ah ama i gennate thupi le zaknop ahih manin ah ama i thugenna ngai zom ni in ah, ama i genna tungtawnin ah i sungkhiat nop om leh comment ah kisungkhia thei hi ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le ama video thugennate ngaikhawm pah ni maw. Tua ciangah Kawlgam pen hoihna a cih limlim om ngei khol lo. Tua ciangah tua pen mite in ah setbing tawh maw, ahih kei leh cycle tawh maw, pei 12, pei 18, pei 22 te khawng i phial zongah tua bangte va taih bak kek khat a min va taih kei. Den a i gen, tua bang taih lel ciang tua pen Kawlgam kikhel zo vet lo. Kikhel lo ngei le khin lua. 88 a aw, 62 aw, mi tampi tak si. Khat zong tuate nuntakna in khiatna nei nai lo tu ciang. Tun tampi tak si beh, tun zong nei tuan lo mai thei lai ding. A hang pen Kawlgam pen SAC sung mah Kawlte a tam penna ahi mah bang, Kawlte mah hong kitam phot dingin ah democracy a dingah ding tangial ni ci-a hong din uh a kul hi. Tu ciangciang Kawlte pen tawlan zi khawng a diang kei pongin a hiang a tamzaw majority pen ton kik ziau. Aw hi pen tawlan zi sak le hi kei ve le, taintate mah hi zel lo maw ci. Bang hang? 1027 pen taintate gamtatna. Kukan, AA, Ta'ang. Hihte Kawlte hi peuhmah lo. Ta'ang le Kukante pen communist a kici Aung San tabeh namte hi in a hiang Kawlte lote hi ve, a cian nai sunte hi ve. Tua lo Arakan cih pen gul le muipui tawh Arakan na muh, sorry. AA na muh, Arakante na muh khop leh Rakhainte nuai masa ding cih dinmun a Kawlte na muhdahte. Tua hi ciah Kawlte tawlan zi a tamzaw hong dai kik ziau kei ve. A vei keite a veina hong kiam ta hi ve. A hang bang? Aw, tawlan zi taktak mi khempeuh Kawl buppi na ngen hong democracy deihna tawh tawlan zi sak le hi kei ei. Taintate makaihna hi mawk lo maw? 1027 te, Lasu kilakte, Nawngcu kilakte, Laukai kilakte, koitak a Muko kilakte, Mumei kilakte, koitak in Namkham kilak, koitak kilakte khempeuh oi hite. Tainta mah hi zel. Sente pattah teng mah hi zel lo hiam? Hong telto semsem uh. Tua ciah tawlan zi pen, tawlan zi in thanoihna, thahatna nei ngei khol lo. 1027 in thahatna pia kha khin. A piak hang zong tun tua 1027 thahatna Kawlgam tawlan zi a dinga datsi a buak ziahziah tua 1027 sunga AA bel khawl nai lo, a hiang a khawl tawh kibang. Khawl nai lo. Kukan khawl siang khin, Sente pressure tawh. Ta'ang zong khawl siang khin ta, tuni Sente pressure le amau le amau in zong baihsa nawn lo. A gal tam lua. Kukante tung zong kiphasak nuam pian lulu khat a om in a, Kachinte tungah KIA tung zong kiphasak nuam, SAC tung zong kiphasak nuam. Tua ciah gal hau kei ta, cimawh ta, ceasefire. SAC tung let miau zo ni ngei, ceasefire bawl. Tua ciangah Zogam khawng zong haksatna om diakin um maw? A hangin ah Shan gam lamah ceasefire hong bawl semsem leh Shan gam lam AA te kiangah lah tu tadih vanleng lo tawh kuan sawm lo ahih ciangah Mindat pana gal hong kipat mah banga gal zong pen Chin Pyine peuh ah hong man thei ding ahi. Shan gam lamah tun khawl ta. Yakhai gamah khawl ta. Yakhai gamah khawl, Shan gamah khawl. Karenni ah om lai ding. Karenni zong a Loikaw ci khawng a thupi pen teng hi ven, a hanciam teng hi ven. Mi tawm pen gel. Chin Pyine ah mi teng li bek om. Loikaw mi teng thum zong pha lo. I mean, Kaya ah teng thum zong pha lo. Hihte gel in hanciam kei. Hihte gel tawh zong khawl thei mah-inteh. A hiang a sum pen kua hi ding? Chin Pyine le Loikaw pen sum pen ding e, bang hanga sum pen ding? Gamtang pen, bang hanga van neih va hang maw, hi peuhmah lo. Tua lakah a sum zawte kuate hi ding? CNF Laiholh kampaute sang, amaute in a zat galmai taite. Gentehna, PDA cihte, CDF Tonzang cihte, na lawh theih a tuamtuamte ci ni, CNF te mai-ah thauvui thautang tawh a ding lenlen nam ngamte, Tuate in thuak zaw ding. Biakdom lo a Khalkha sang koitakin thuak zaw ding? Tonzang in thuak zaw ding. Tedim in thuak zaw ding. Falam in thuak zaw ding. A hang bang, Khalkha pen Laiholhte khuapi. Khalkhate khuapi. Tua hi ciang amau khuapi pen tu ciang kikhoih lo. Zomite in tua takah makaihna nei, tua takah tu hi mah leh, tuate pen that nuam napi in that ngam lo in a sniper tawh kaplup sawm uh. Awng min lo. Amau a khuapi uh it in a, hiang khua sunga makai Zomite pen that nuam uh. Tua banga gamtang uh hi ten. Tua ciang hih pen i telsiam ding kisam mahmah, i pilvang ding kisam mahmah. Tawlanyi ci taponga veiluatna tawh va lut ziau pen lemkhin tuan lo. Tua hinah tun zong khamtungah Kalida Kasa ahi zonga, Cikong MOC ahi zonga hong kuanto ahi ve ua. Hong kuan cianga pen na nan zo leh vanleng in thuak ding. Vanleng tawh bom khiatte mipite in thuak kha ding. Na nan zawh kei ua leh lah a nangte in thuak ding. Baih hi lo tua pen. A hang pen bang, tuna galmai taktak pen Shan gam le Arakan gam hi nawn lo. Kaya gam zong hi nawn lo. Galmai pen tuna Sagaing zong tua zahpi hi zo nawn lo. Sagaing zong tun SAC ta tampi tak la kik khin. Chin Pyine hong hi kei ta ding. Tua cianga front line pen tam a neih kei a, galmai nawk ding tam a neih kei leh galkap taktak teng pai ding. Tua training a kah tawm teng pai ding, a siam zaw deuh teng pai ta ding e. Tua siam zaw deuhte pen phung cia kap ziau tawh tuk nawn lo ding e. Amau hong lila ding. Hih takah koi teng om, hih takah koi teng om. Hua munah om maw? Aw, tua leh drone tawh zui masa ni ei. Helicopter tawh na, ai kei leh fighter tawh pai hen aw, tua khit cianga hong zui ding cih bai zong hong pai ding e. Tua hi cianga pilvang kisam. Gam kikhel nading ahi ngei lopi tawh i nunnate va piak nawn lo ding kisam. Kawlgam bup kikhel nading pen Kawlte ngiat a kihel kul, Kawlte ngiat a pau in kul, Kawlte ngiat a hanciam kul. A yang tun a siang mahmah kong gen, Kawlte hanciamna hi lo hi pen, Taiyintate hanciamna. Wate kiang le Sente kiang pana direct a thau vui thau tang kingah teng huau a, 1027 huau a Kawlgam tua ciang a ling hi bek hin. Tua hi kei leh Kawlte kihel zo mel lo hi cianga ling lo. Kawlte kihel ciang a nasia penpen, inn sung khawngah danbel tum, kuang tum, tua ciang bek. Tua khengval Kawlte hong diang nawn lo. Hih pen Taiyinta galdo hi lo hiam ci ta uh. Tua Taiyinta galdona a uang taka a pa vanvan phadeuh pen Tang, Kukan, AA. AA te ni cih pen a tupu lian mahmah. Tua hi ciangah a gam ungah mi tampi zong si ding. A 10,000 bekin si unte AA te zong. Tawm dek kenteh, vanleng tawh khiat cita kikhiat ziahziah kinken. Bang a diakah Mawngdaw kimlam, Buthidaung kimlam khawngah khiat cih taka kikhiat ngiatngiat hi. A kha tampi a lak uh hi. Aia lungtang uh khauh, tua ciangah mau la zo veve. Tampi uh bawk si unteh. Tun zong Wate zah phialin zong galkap tam lai unteh, phamawh kei. Tua za tam het lo pen kuate hiam cileh Karenni. Karenni cihte pen galpi nihna lai-a nampi dinga kigingte hi ei. Gam khat, ko le ko gam khat tei ung, independent country ut ung a ci-a, Panglong sa cho ah a kihel nuam lote hi ei. Aung San khawng a um kilkel lote hi ei. Aung San ngiat man Japanese te mah tawh Yangon khawngah Kayinte tampi tak a tu lom that, nupi naupang that gawp. Tua hi ciangah Aung San a cih limlim, Karenni-te zong Kayinte zong a upa um lo. Khamtung mite beng khem zo. Kham tun tua Karenni-te tun hai kik. A gam uh ngah ding kisa hanciam a hiang tun ngah tuan lo ve. Khetawng khuttawng tampi tak om a gam sungah mipite ngen bang hang mai tuak khauh. Thautawi kilkel lo hiang mai tuak khauh. Tua ciang mipite tampi tak tuan thuak. Karenni-te pen tun mi 300,000 a phakik lai uh tam, phakik nawn pak lo ding. Chinpi ne zong mi 400,000 phakik zo tam, phakik pak lo mai thei. Mi tam pen na mun kim teng tun a diakdiak a CNF in bang hih. A gam kuanna khempeuh uh Tedim lam ong kuanto, Tonzang lam kuanto, tua teng kuate omna, Zomite omna, tua teng zong bang paina, mawtaw tam paina, sum lak theih nading mun teng, tua teng lian pek ang kuanto. Thantlang khat vei bek hi lele a kuan uh. Thantlang kihal. Tua khit Thantlang zong lakik nuam uh le lakik zo lo ding, ahi hang lakik sese lo, bang hang? Ciau le Khaikam kikalah mawtaw tam pai penpen. Tua kimah zong mi tam teng penpen, mi a teng khat ba kiteng hin. Tua takah Zomite om ahih ciang tua teng pen amau uk thei leh cih bek hi ziau, a nai ngai hi uh tua hi lel. SAC do na cih hang, SAC hi lo pia do uh. ZRA do ang pai hi lo maw. Tua ciang naingan yi cih pen, CNF te naingan yi cih pen i muh theih ding kisam. Singapore khawng ten zong ngaihsun thei ve. SAC le CNF teel ding hi leng, CNF sang SAC i teel zawk kul hi a cite om tai ve Singapore khawng ah zong. Zomite i muh theih ding kisam. En pen nuyu tawlan ci cia lunglut taka lut inah, lungsim siang taka lut inah, a dekdak makaite hi khol kenteh, makaite mel thu mu lai inteh. Makaiten thu mu. Aia khangno kum 20 gualte lungsim siang taka lut. Aia a tunga kum 40, kum 50 makaite lungsim siang lo. Lam pai ding dan thei e. Nui u tawlan ci hanga Kawlgam kilok hi lo. Taiyinta te hanga Kawlgam kilok. Taiyinta takah Ta'ang, Kukan, AA hite hanga Kawlgam kilok. Tunite AA ten do nawn lo. Tawmtawm bek do, ban piah bek a do, aia a mun thupite khat zong khoih lo. Kukan khawl khin, March kha pek a khawl. Tun Ta'ang hong khawl demdam ta, khawl pak nuam lo Ta'ang khawl ta. Tua ci Three Brotherhood pen si ta hi ve. Three Brotherhood in Kawlgam lok, nui u tawlan cite hi lo. Tua lakah nuntakna a pia kei, a hun khempeuh pia keite khangnote ngaihsut huai lua. Ka gen nop tam zaw zen in tuni tua zah ci phot ni, mailam a gen kik ni.